ba envolvimentu feto iha prosesu lideransa. Hanesan feto Timor, ha'u hakarak dehan katak orgullu tanba ita-nia estadu ida-ne'e fó duni biban, fó duni fatin ba feto nia partisipasaun. Maske iha implementasaun, mak ita haree katak sei iha barreira liuliu, iha pozisaun balun, ita-nia na'i-ulun mane sira la fó konfiansa ba maluk feto sira, maske sira iha abilidade em termos de akadémiku, no mós esperiénsia ne'ebé maka lideransa ne'ebé mak di'ak iha pasadu. Maibé atu dehan katak ita-nia estadu ida-ne'e garante tebes feto nia partisipasaun. Ita haree katak iha parte governu nian, iha feto lubuk ida maka tuur iha pozisaun xave. Iha funsionáriu públiku, DG feto lubuk ida, tantu diretór nasionál, xefe departamentu, ita la sura. Tuir señór nia hanoin, ami labarik ho kondisaun defisiente iha direitu hanesan ho labarik sira seluk ka lae? Hahú kedas husi ita-nia Konstituisaun RDTL, garante direitu fundamentu labarik hotu. Ne'e katak la iha diskriminasaun ba labarik ida. Labarik hotu-hotu iha Estadu Timor-Leste ne'e, tantu nia ema ho defisiénsia, ka tantu nia ho situasaun, kondisaun saida de'it, nia iha direitu hanesan ho labarik seluk iha Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita-nia Estadu Timor-Leste mós ratifika Konvensaun Direitu Labarik iha 2003, atu hatudu ba mundu katak Estadu ida-ne'e tau duni prioridade, Estadu ida-ne'e fó duni prioridade ba labarik sira. Maske ita rekoñese katak iha buat barak mak seidauk realiza tuir nia fatin, tuir nia dalan, ida-ne'e ita hotu rekoñese. Sira hotu ne'ebé maka iha kondisaun defisiénsia, imi iha direitu hanesan ho labarik sira seluk. Ida-ne'e hakarak ko'alia tan, atu reforsa tan katak iha Timor-Leste la iha diskriminasaun ba labarik ida. Nia atu situasaun oinsá de'it, nia iha direitu hanesan ho labarik sira seluk iha mundu. Oinsá ita-nia haree kona-ba implementasaun Konvensaun Direitu ba Labarik iha Timor-Leste? Hanesan ohin ha'u dehan, depois de ita ratifika Konvensaun Direitu Labarik iha 2003, ita mai kedan, Estadu Timor-Leste mai kedan ho programa lubuk ida ne'ebé maka atu fasilita no atu garantia katak labarik sira-ne'e goza duni sira-nia direitu. Ezemplu ida maka Ministériu Edukasaun. Polítika ne'ebé mak ita-nia governu halo, iha kedan primeiru governu to'o agora, eskola públika hotu gratuita. Ne'e nia objetivu ida de'it. Atu garantia labarik hotu-hotu iha kondisaun saida de'it tenke asesu ba edukasaun. Ne'e ida. Depois ita mós iha polítika ne'ebé maka obrigatóriu ba labarik hotu-hotu iha idade eskolár tenke ba eskola. Ne'e ida. Ida seluk maka ita-nia governu liuhusi Ministériu Saúde mós iha polítika ida ne'ebé maka asesu gratuita ba ita-nia fasilidade saúde sira hotu. Ida-ne'e mós parte ida husi atu garantia Konvensaun Direitu Labarik ne'ebé mak ita-nia Estadu ratifika ona. Hanesan Prezidente indika susesu saida maka durante ne'e hetan ona? Iha ha'u-nia mandatu tinan 2 hanesan komisária ba Komisaun Direitu Labarik, mudansa husi komisaun ne'e ba institutu. Komisaun uluk estabelese ho diploma ministériu de'it, diploma Ministériu Justisa nian. Maibé agora instituisaun ida-ne'e indika IP mai ho dekretu-lei. katak ninia diferensa ne'e boot loos, nia iha autonomia buat tolu: administrasaun, finansas no patrimóniu. Katak nia hamriik ketak ona, ita hetan mós rezolusaun husi Konsellu Ministru atu apoiu ami nia servisu di'ak liután, liuliu oinsá mak atu bele fó hanoin ministériu xave haat, edukasaun, saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál rasik, no Ministériu Justisa, liga sira-nia servisu hotu ne'ebé mak atu garantia kona-ba direitu labarik, implementasaun direitu labarik iha Estadu Timor.